E motibo di e paro aki ta un compilacion di hopi problema cu Serlimar ta confrontando no di awor aki di años. Mi tin cu bisa cu gobierno a bin, gobierno a bay, minister a bin, minister a bay, nada no a worde soluciona. Anto nos a bisa cu nos no por keda asina aki nan mas. Anto pa es motibo einanan ayer atardi mi a reuni dos ora largo cu e minister concerni y mi a spliké e situacion cu nos ta aden y e motibo tambe di e paro djawe. Y pa es motibo tambe el a duna cara awe mainta, el a bin, el a scucha e trahadornan e mes pa e mes por scucha. Kiko ta e dolónan ku ta reina bou di e trahadónan? Wak, e trahadónan ki ta trahando práktikamente sa bo wak rònt sin unifòrm, no tin safety shoes. Anto mi ta bisa bo waknan no tin uniformidat. Anto esei ta un di e problemanan. Safety shoes ta algu ku ora bo ta traha den e trabou akinanan ta un di e eksigensianan hopi haltu. Anto e ora einanan nos ta bisa ku e maneho di Serlimar ta laga hopi di deseá. Hopi hopi di deseá i mi ta bisa ta tristo pero nos mester bai trese un kambio den maneho. Minister a bin el a skucha tur hende i el a bisa tambe ku e tin di bai nombra un Raad van Toezicht nobo pa bai atendé ku e situashon. Pasobra e direktamente no ta bai atendé ku e direktora. E mester pasa via un Raad van Toezicht ku tin di wòrdu nombrá a korto plaso. Nos hasi solisitut pa nos forma parti tambe di e Raad van Toezicht komo e representante di e trahadornan i esei tambe ta algu ku ta tene na konsiderashon i e karta ta bayendo aki rato mes pa su ministerio pa nos tambe forma parti di e Raad van Toezicht ku tin ku bai dirigí e Raad van Toezicht den e kuater añanan nos dilanti. Pero si mi mester por menshoná e puntonan adishonal ariba uniform, ekiponan ku ta den mal kondishon, mi ta bisa engañonan di parti di gerensia di Serlimar pa ku e trahadornan i un situashon kaminda ku e kompincheria i e politikeria ku tabata tin den e kompania kinanan a manera bira un patronchi di maneho pa e kompania. Anto esaki no por kontinuá pasobra bo ta matando e kompania kinanan poko poko pero sigur. Si awor kinan bo por djis imaginá bo mes ku praktikamente pa luna mei miyon ta bai pa un otro kompania pa atendé asuntunan ku Serlimar mes tabata supos di atendé. Kiko ta pasa? Awor aki nanan tur hende sa, Serlimar ta wòrdu supsidiá pa gobièrnu, Serlimar su eksistensia ta dependé di esei. Pero nos a bisa Serlimar ta un kompania ku por sostené su mes. Gobièrnu a bin ku un lei ku mester bai kobra pa rekohé sushi i esei tur parti di mundu bo tin ku paga pa rekohé sushi. Tin hende ta bisa si, pero e ta pagá den belasting kaba, keseyo, kesekuando, pero echo ta keda ta ku esei mester wòrdu reglá. Pasobra e ora nan bo tin un entrada strukturá ku bo sa tur luna bo tin tantu ekis suma ta drenta, anto e ora bo por manehá e kompania mas mihó. Pero e desishon no tin fin di kai. Nos ta añas bezig ku e kos aki nan, anto e ta un bai bin, bai bin, kon ta bai kobr'é, si nan ta bai kobr'é den belasting, si nan ta laga web kobr'é, si nan ta laga Elmar kobr'é, pero e tin ku sosodé, e tin ku sosodé. I nos di parti di sindikato nos ta kere un sistema mas fásil pa bo kobra. E plaka pa rekohé sushi, si bo tin 42.000 ophaalpunten òf 45.000, klaro e ta bai ta tambe dependiendo di e suma ku bo ta bai kobra e hendenan, pasobra bo tin e hendenan bo tin e hendenan ku ta kobra ònderstant ku no por paga por ta e volle pond, bo tin e hendenan ku ta kobra penshun ku no por kobra e volle pond, pero e mester wòrdu kobrá si. Anto e ora enanan bo por hasié via web. Den resibo di web kiko ta bay kosta? Como ne? Abo m'a comprende cu web a sapatea bisa cu nan no ta hacié, Elmar tambe a sapatea bisa cu nan no ta hacié. Pero na final di cuenta ta gobierno ta doño di tur e companianan aki. Dus ta yega un momento bo tin cu duna un instruccion pa esey sosode. Pasobra e existencia di e compania Serlimar ta depende di esey. Y corda bon. Mañan ku ku tur e sushinan wòrdu bentá riba kai ku Serlimar un tei mas e ora tur hende ke grita, tur hende ke yora. Anto e ora einana nos ta lat. Awor aki nan mes ta sosodiendo kosnan ku nos ta bisa nan ta kitando barinnan di hende ku no ta pagando nan kontributsi. Pero kiko ta pasa? E ora einana bo ta kreando dumpnan ilegal pasobra e hendenan aki. Si nan no tin otro kaminda pa benta sushi, nan ta bai krea un dump ilegal. Anto e ora einan bo mes ta promoviendo e sushedat ariba e pais. I e otro kompania ku ta bo konkurensia no tin no di kompetí. Pasobra abo mes ta eliminando bo propio klientenan i nan ta mayoria di nan ta bai e otro banda. Dus esei ta un maneho deskabeyá tambe ku ta ser hibá di parti di gerensia di Selimar i e kon aki tin ku stòp, e kon aki tin ku kaba. Bon, awor aki nan nan tabata warda di direktor, ata e direktor a yega. Dus awor aki nan mi tin wak ke trahadornan ta disidí si nan ta papia kuné òf kiko nos ta hasi pa nos renta da trabou bèk pasobra nos sa ku e pueblo i fonan ta warda ariba e trahadornan tambe. Dus awor aki nan mi ta papia ku e delegadonan pa wak kiko ta nos desishon final. Nos tin hopi debe ku kiko gobierno su placa no ta yega no ta cover tur e debe ku nos tin of locual nos mester pa survive pa luna etcetera etcetera pero su auto daña of su auto bay garage bo ta bira huur un VK. El a kibra e motor cuatro bia. Bisa mi con no por tin placa pero abo si ta facilita bo mes cu locual abo mester. Bo tin un auto supuestamente cu nan a cumpra pa director cu ta ga cu ya no sta ta den mal lugar dus ok e auto a daña bo no tin auto di bo mes pa pa bin trabou anto bo ta bay huur un auto pa bo por bin trabou ke men a nos tin cu carga bo pa bo yega trabou bon di bisa esey si bo por saca placa pe cu cos no ta malo pero anos si ora nos bisa nos cu cos ta malo no placa pa uniform ni placa pa esaki ni placa pa esaya un señor ta bin gana shete shen florin ki tin.